Ma khite mamui song ton de. Ang kisa khero jabra tang ri gana kho. Song ton on. Nang was phungai khai phone chimi phone chimi nai tong na ya. O nokla rok ni jabra rok kisa misa tang na ba. Ang phai mai sa khai na gana. Mo le mang na tong sina no. Ni ko thwi thwi ja patini bo. Tei tamo rok khna lai sina sini. Sal phai khe news mang news mang. Phone nai sene le de ma tam sai ko ang khne da. Nini waisa mami rok songno ba. Tam sare kabli dele ma. Ang no mami sene tong. Nini sab songno la, ang dele ma songno sene de ba. Waisa songno ba. Song yang song de. Bazar bere tongna chawane. Sal phai khe berai na simi. Phone kalang de. Kalang maya. Waisa phuru se ami pari sap ke ton ton mane. Ang sai sele de ba tamo tamo la phone kalang thani. Nung bere be tongna khai. MB ta pen da kon. Kalang de. Ang MB sarigo news naimani mai wngna. Dadi phaidi. Tobo phone pa naro ma kha sakha, video khe nai gani ko. Thwng ang sa bili. Thwng bujak pa mami song song. Sra ba thwng. Morok bo ta phan thuma bo saya kho. O tema sobo biyang bere tong kho sido. Mamui da songjak ka songjak ya. Pa, pa, pa. Morok no ba mamui waisa waisa song toni hima jora song toni ya bwtwi jadung mai kha se. O masa bo salai khe berai nani phone nai nani. Masa khe bo mwtwi bisina mang yang khai phungo masa masa mairang hamya bo hujak ya kho. Nogo anti rok joto no pharjak ya kho. Norok mwtwi khe sara jibon thang mano hi. Ang tongo si tabuk mwswk pano din lai tongo. Ang olo kwrwi phuru khe norok tam khe choli bainani. Mwtwi khe mang nijeno mang nijeno mang nai tongbai kha. Nogo salsa sulsu kwrwi jora mamui songmaya. Buini kosto no khe bujiya gwja. Rogo tongma se mukri lai thang kha, takhon songo ta. Tini salsa si mwtwi. Agi rogo khai, aswk din khai. Dili dati ma, te masa khe biyang thakala. Biyang thang si ro. Din phake mwtwi mang, mwtwi mang. Kok thaio thaio bo phwrwngjak maya, sajak bo maya morok. Sajak hwnkhe nije nije hamya. Tabuk songo ta. Tabuk tei songna nangya, ang kwrwi phuru songni sao norok no. Ang tong phuru songna nangya norok, ang songano. Tamo abo chomong tongkha lasa mukti hai khe. Mairok songkha. Mami songkhe. Boro maimo aro kichi kichi ya. Sakni berai simi. Bora se berai tongla. Tamung ba sari sa. Kebra khe. Nogo hinja tongmale samiya. Nung nogo tongla no busa sosa dina phan chukham le. He, akon tamung kha ba sari ta. Kutungma saimale mami songya hinwi. Hai, ni mami songya kote ba. Nung bora se berai la. Logo logo simi. Akon bo la. Mami songya songmaya. Hapun phaileng maleng sa nokha khe abo chol jang bole. Apun aswk chol tong nang bole. Nung nogo tongla no sosa dima kham bole. Berai la simi sal phaikhe. Mami wai wai son ma songmaya bo. Akon ma khai beng thangkha ba. Siro twi rok na ta. Akon abo kisa misa jol jang na mawi thang nung phaya khai bo kamni phaya. Nung kisa abo jang wansuk kita. Akon aswk jol tong nang ya bole. Oi, basai! Basai! O basai kamro ko thaino tamo hinya. No, nasi ma tongai. Hai, nung koi na singane. Dore phari tam sile khala. Nogo se kamung sapan khainai kiri niji mang, niji mang. Ba kham dor phari. chana nangliya na, norok. Sadi. Amo da sawi tong. Hamjwk bo hamjwk. Niji mang, niji mang ya khe songwi songnani. Nokni kam philwng khaiya, bairang khaiwi khaiya. Niji khe mamwi song songma chayo, khorang thangkai. Tawa tini tabuk cherai rok. Ang nogo masa tini o cherai dui ki phepu. Khasiya gwja. Sida ri tangna tini rwngya gwja sida atina niji mang song song khe na nango. Abo da kam. Kai ri bo poja. Tau kai bo kai ko kai ko kai namo. Bwrwi chujak, bwtwi kaina sido, ano ma kwrwi rok, kisa rok aswkno nango. Jok le ma sing to, khadi saung bukha ba tini. Ao kan hini ka. Hinda kung bo jaga bwthang na bo. O, sakolom bo hindi ka. Hinda kung. Ini malik seka. Musu degra suri na ba, de borok tongkha. Khe masa koya na, khe hinjo sama bagwi. Khe khna. Tamo. Musu degra suri de. Sewana. Aya pheke jol da sogono thani, ya kutungna singmai si. Nang saimaya da. Tadi seri di. Nang phaina sing tongkha. Lokha ma phagwi kutung da sogan. Ya kutung na sini. Thane. Norok bo. Phone ba simi. Sudigra re thane bo ta sule khala. O haba thane bo ta photo to sokaya. Tini tam sule kha. Nahar se ma se kule. Mo haba thane tini bwthe mai se mana ang nukha. Borsi tini bwthe mai se nukha na bo. Second tona phathai bini. Bwthe khe sa nukha na. Sa thu song kopra. Hatong tongma maro soga. Mai sa khai sa se. Mak na to ko sinai. Pa, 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 mo bwswk somri lai kha bo. Je tong kwrwi boyong ni jono lukhlai ri bai sina mo. Bwswk jora tei berai lai kha som. Bwtwi mung song mung song ka bo, som pa mani sere khai tong sibole khawi chai si maliya. Saya purga bo song ya, song ton khe bo mung song pa ma sere si hinchu. Ano khe hina ta ma jang le de te. Hima tong sina ne. Nok na hina musung ma na hindong ma khai. Nong tamung saya no hina ble. Tamo kok thaya bo sajak maya. Kaham bo sajak maya, hamya bo sajak maya. Kok thai sakai jol jang na simi. Atam sai khe basa, song pa ma sere si ano kutuk si ble, kutuk na ja ma jang le kya. Song chari khe bo mwtwi, song chari khe bo hinjana simi. Nono thina song toni saba a. Tei bo tini song sina le, song pa ma da khaiba. Tha nai nai la mui song bwtwi. Niji song chana se norok ta tei mai tongo. Olo aswk din kolokma bwtwi khlai bai nani. Phwrwng bo phwrwng bo rwngya gwja. Tak sida mamui song chana rwngya kho. Aswk din khe ang chai da phai. Nono bone na simo bangkha. Ang khe tamo norok no song sina hinto khana. Ang khe norok no song sina hinto khana nong saya khe tei. O song pa ma le tak sa saka ba. Hingke saya man thang khe ta. Ani bwsai chacha ano phaimani hinya ko. Tam swnka asa sakala. O buma khlai na ang phwrwng na bwle norok no. Kaham hamya bo norok no phwrwng maliya. Belai ni lai kha. Norok bai tei tong se mangra kha. Ani bwsai se kon saya kono se bini sai tong kha. Tei norok bai tong maliya. Tong ma hino norok norok. Nukha da thai thai sajak kangke phwrwngjak khai nok nokholang sugo ta. Sajak maya phwrwngjak maya. Ada mutung sama teh. Hai, sama tekan kering mau beng thang la. Beng thang ke. Beng thang te ma sakai. Kisa ite sompa wi sajak bai nokholang sugo bele dile na te manga te ma. Kisa misa hinja kele jol na simi. Norok bo buin duar kamla nokho sa rwngya bai. Nijini simi, nijini simi nai tongbai kha, mama sir song sai miya. Norok ati mang nang tonglai sinani. Ang masa tong se se pan choli tongo. Ang olo kwrwi phuru khe norok bwtwi choli bainani, kisa wansuk, wansuk nai. Abo nang bono sabile, tei sajlani. Nwng bo tei no, sapung sapung loko loko tongwi haino. Nijino mamui waisa se khursa rwna to bad no riga de. Niji bora kaham khe tongmaya norok saksa bora kaham khe mamui songsai tongmaya. Daily daily khwnani seleka nono mo kokno. Kok hai songo nai de. Phai na hin phaiya, gabo tei kong bwrwi nai kai rinani. Tongna khe bo thik tong phaito. Naising mali ang mokol gwdaliya takle. Ba suk phone tina phone ya. Sata wani waitham. Maso. Tamso lokma. Hai, baklo, nw sai rokha. Tang phone phone khai hoya. Bwrwi khe sob khe sa. Tamo klo ni sare phai. Kol boya lam boya, bwrwi khe sobai khe la. Kunda mungsa chwng lai khai. Bisma samani. Ai bwkra je kutung ma sai se mane, daily kutung. Tamni. Ayang uyang thang phai khe kutung mani, ang tei ano bwtwi khe tongna na. Mui song pa ma bo kutung kha. Tongma sujung suka, hwnkhe tongma wngla kha nogo. Nini chaya wngna ta, kunu mungsa se. Nwng sai de man ba, nwng thangni nai kha. Ang khe tei bwtwi khe tong sina la, satok satok jak khe. Tabuk mui songma sila se kutuk suo. Soya khe bo kutuk jago, songkhe bo kutuk jago. Kutukna da se manjak liya bo. O songma sole bo kutuk tong ya. Nwng thangwi da nai kha, nwng no no. Akon. O kisa misa ni bagwi ba bahai abo. Daily satokma sai se maliya. Je da thambo kutukna simi no. Tei bwsa soi tong sinai hino anogo. Nini chaya wngna abo. Osoi le hin tong ya. Nini kra jugo. Ang tei bwtwi khe tong sinai hino. Borok bo satok jama, satok jama thwina singkha. Nwng khe tak tai himba. Tak tong tike phai paikha. Baba, nwng bithi rwma jano, ang ani bwkra tono bwthai sinai. Tamo. Tongkha tei ang kaham khe tongma glak bwsai bai. Himaya samaya kok rok sai tongkha bo. Nini bwsai tong buji nai na naya. Aha. Sable naya tong bai. Ang tei tongma liya tikhai. Bo tikhai kaham khe tongma. Bo kwthang bai tei kaham khe tongma glak. Nokhono da hoya bithi. Akon, nai nai gana. Nwng khuji na de nai na naya. Nayo. Nwng kho de. Akon khwna rogo phano rogo mano. Hati nogo kwchang kwchang khai. Sida. Baba, nogo nai ma hopa de, ang thana le tongkha. Hai tongo. Mo bwtwi chari rw ba? Mo cha rogo, mai rogo phano kisa kisa khe supui chari jaknai. Hwnkhe to thwina ba? Mas kaisa bar bansi ya bo. Hwnkhe chari nai. Hai phano tei kaisa kok, mas bo bithi chagla jati ya khai, mas kaisa pura ador khai chari di. Chari wan. Doko. Doko, thana. Kaham khe nai thani. Ni mo tong siram khe loi sani do. Kisa misa hinjak nokni nokho thangnani. Abo ang tok to phaikha bole, ang te phaile hinda thangba. Abo khe ba bai kang nang thang. Nokni manwi ba kisa misa khaji hingke abo hinjak nokni bole. Abo ang tamsa kutuk kha bano. Ang onek bari bar naising nai kha. Loi sani sar di. Abo ma khe ben thaka ba. Ayang nok ganti wngna. Ma hai tam khai to, mami rok song to. Song tong na nai di. Nai nai kena. Mo tinle tamsa satung tongkha. Haba hubo thangsi manglakha. Mo bo khe tang chai thanglai nane aswk satung tongo. Ma tingena haba thai de ba. Thangsi manglakha bole bokhorok sai tokha. Miya haba o bisi satung manjak mani. Hingke ang cha swnam rigena. Tongthok nangya ma khe te. Hi nwng tong ang swnam rigena. Mo borok mo nukhung bwtwi tongkha ang bai na. Mo bwrwi chwngno nogo no bwtwi khe tong. Hindi ma sa ko tong. Tahani se kosto khai tong ba. Wngya nwng di. Mo tem se bukuk sama bai ma hing tong se bole. Mo bukuk sama bai liya. Mo bising thang rok ma tong sinai. Ma, mai musung bai kha, mai se da, mai chai si sidi. Chawano, ani kok se khna gari ma kiting. Ma kiting, ang norok no agi bo sao, ta bo sao. Odo kheno kwchang kwchang khe tong lai di. Norok no moto khe kwchang kwchang khe tongma nukwi se, ani bo kha kwchang o. Ang bo norok no hamya ni bagwi saya, kaham ni bagwi sao. Agi hinjakma rok no kha ta twi di. Aw ma, bono tam jol na tong, ang kam khai ang gani hinjago ta, ta sai ma kha. Norok bo agi se bujiya phano, tak le buji kha bwla. Akon ma, ang mai khorsa gana no khaisuk di. Akon. Hindi ang bo khorsa gana ta, ma. Uff, mo ma no ang aswk hamya hinwi uansuk tongmani. Ani no chaliya. Ang bahai kisa bano uansukya oi, muiyo somro sabole charijak kha. Ani tongmung sitra wngwi no ang amtwi khe hinjakna rok kwlai khe na. Ma, bokhorok sasok kha bwle. Abo los lom sina bwle. Sori kwlwma sai manliya. Ayo, mo rogo siya khe tei. Sori kwlwma sai manliya. Hai, tamo tokla ma kiting abo? Tamo sai manliya. Ang los lom sina. Sori kwlwma sai manliya. Hai, tamo tokla sa bohok khorok bohok hok. O cherai masa ka biyang thaka abo. Hapung sapung bereng simi bereng simi tongo sa loka loka. Jak bithi bo pairina borok kwrwi. Nogo tongphai si bithi phano pairi mankhamu. Biyang bo thaka bokhorok rok twi luno nangno ma kite. Nangno ma. Biyang thang tongya sa hapung sapung. Nogo kwrwi. Bazar thang tongwi bwle ang ba. Bazar man thang kono musung sina. Tamung ba. Tamung ba. Nung tong nung giri bana. Hai. Tam. Bohor tong thung bala sa, tamo sa lum tong sa. Sai ma de. Dogan piti pani ngana. Hingke ma kiti ang mai bwtwi khobor sapri nai gana. Hi ma ang sai ma ta swnam di. Nang engo bithi paito khangke bithi sa nang ano tei sori durbol wngnai. Ang mai bwtwi sapri nai gana kho. Hingke ma kiting. Mai bwtwi khobor nang sigari. Nang sai mung lekha. Ni aswk di, bisi saka khe tei sori durbol wngkha mai chajak ya hwnkhe. Nang di sai mangla kha. Nang kon mai bwtwi khobor nang kha. Wngkha ma, ang teisa mala kha, tamsa tong suga da kon. Tamsuk lekha mo sere khe bithi paina thangmani. Daphang sok paya ko. Oi, class sok phaikha. Bithi chaya, nwng mai chaya sigar di. Ang thaisok no mai bwtwi khobor kan paio, nwng no khobor bo. Oh, hwnkhe sadi. Ma, hwnkhe bithi chaya rikhe bono. Koloma tongmani amo. Ni ma khate, bwsai bithi chagani. Ang bwtwi khe hotel sa lum tongkha lamo. Tabuk jol jilo nati mang tongbaio, cherai hoite okra tongna jala sin su. Ta abo hospital doctor naina hin tlang khe bo corona si hinjak ano test khe kai. Khana jodi phano nani anta bithi chari hamya hwnkhe ba kwlangna hai kwlangano. Oh. Doga nang tubui phaikhe na? Tubui, tubui bai khe gana aswk tong phaidi, biyang biyang berai songna ya aro bazar bazar. Ma kiting rok khai tong ari khai, ang mamui rok songna nangkho. Bwtwi wngkha bokhorok rok sama hada hamkha. Hamkha, serai serai khe hamthang bile, o kol se chama baino. Ang aphuru uansukha bole adino bazar thangma rok kisa miling malang thang sio. Ang ba kisa tamo thang hwnkhe sai se manliya, bokhorok samani bwsai manliya ta. Ma kiri kiti ya sori rok susu dong kha. Hamkha ma. Oh, babu bo te to khai di boro musuk rok seri de, ang bini thani sari wngnai, kisa lewano. Babu lo rong gari, rong gari, rong gari. Hai, tam khala ma, tam khala. Ni rong gari. Ma tam khala ma. Rong gari. Rong gari. Than twi, twi nai twi, twi. Twi khani khani. Ni ko twi khani. Tam hotel setting thaka twi khani gari to. Ma tam khala. Twi khani gari. Bimo pressure agi bo wngo, tei tingo. Pressure rok se bari khna. Ang bithi charima se action wngkha na bwle. Ye mas bo kai tongkha. Ang ba bai se malai ma phaigra-nai, loge tamo wng thano. Nwng mani gana do, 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 bo bai ta kap di, ang tamo phai tongo. Hai ni khe keng thana ba? Ang tamo phai tongo. Ba, lega satung bo tungkha. Babu, banchi ringkha di ani bwkrajwkno. Ani bwkrajwk agini hai wngya. Ano agini hai tekto rok ridi. Ang bai malailiya, ano tabuk belai no hamjago. Naidi, agini nwkrajwk tangwi joli tekto ri nwng abo uansugwi de nai. Jotoni bwkrajwk bwkrano hamjwk tei bahamjwkni ador mana muchungo. Phiyaba kebo siya. Kwbang kukno bwsajwk bwkrajwkni bagwi tei nukhungni bagwi nogo ma babano phai sabaikha hwnkhe ulta se hamya phwrwng roho. Kintu bwsajwkni tamo dos aborok uansugwi naiya. Ang nini bwkrajwkno thwimani bithi rohoya, phungmani bithi se roho. Ang abo amjogwi naima se, dusi saboni. Nini de nwkrajwkni. Tabole uansugwi mankha na saboni dusi. A baba nini chaliya, ang tabuk uansuk mankha, ang tei amtwi hingliya. Agon thangsi de. Susto khe tongwi si de. Jago ang thangkha. Ma kiti bor thang tongwi sa. Wngkha ta kapsi de, kapna nangliya. Ma bwtwi khe hamkha la. Iko age o naijakmani bithi pressure ni abo chari hamkha ta. Ang bwswk uanakha ma no tamo thano hinwi. Ang bo ani bahamjwk hinya, ani bwsajwk hwnwi no mani o. Wngkha ta kapsi de. Tini simi mili tonglai phano swngwi tongkha.